Hættulegt. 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 Fljótur. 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 Sjá. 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 Virkni. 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 Rafræn. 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 Nafn. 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 Sapna. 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 Miða. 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 Peninga. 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 Búðareigandi. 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 Hættulegt. Hættulegt. Fljótur. Fljótur. Sjá. Sjá. Virkni. Virkni. Rafræn. Rafræn. Nafn. Nafn. Safna. Safna. Miða. Miða. Peninga. Peninga. Búðareigandi. Búðareigandi. Mikilvægt. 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 Dæmi. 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 Hrista. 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 Þörf. Þörf. Þörf.
Þörf. Teiknimynd. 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 Réttgirningur. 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 Þóku. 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 Hitastig. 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 Elda. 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 Höfuðborg. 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 Mikilvægt. Mikilvægt. Dæmi. Dæmi. Hrista. Hrista. Þörf. Þörf. Teiknimynd. Teiknimynd. Réttgirningur. Réttgirningur. Þóku. Þóku. Hitastig. Hitastig. Elda. Elda. Höfuðborg. Höfuðborg. Neitt. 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 Gröf. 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 Leiklist. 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 Pressa. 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 Ásamt. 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 Hrískrjón. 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 Viltur. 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 Sett. Sett.
Sett. Sett. Sjampo. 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 Flýttu þér. Flýttu þér. Flýttu þér. Flýttu þér. Neitt. Neitt. Gröf. Gröf. Leiklist. Leiklist. Hressa. Hressa. Ásamt. Ásamt. Hrísgrjón. Hrísgrjón. Villtur. Villtur. Sett. Sett. Sjampo. Sjampo. Flýttu þér. Flýttu þér. Þjónusta. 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 Skál. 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 Málið. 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 Morgun. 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 Láta. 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 Ferðast. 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 Hermaður. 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 Stærð. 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 Happen. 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 With. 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 Þjónusta. Þjónusta. Skál. Skál. Málið.
Málið. Morgun. Morgun. Láta. Láta. Ferðast. Ferðast. Hermaður. Hermaður. Stærð. Stærð. Heppin. Heppin. Við. Við. Erfitt. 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 Veiði. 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 Á meðan. Á meðan. Á meðan. Á meðan. Sammála. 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 Viðskipti. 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 Hratt. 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 Lögfræðingur. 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 Aftur. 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 Eðli. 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 Draga frá. Draga frá. Draga frá. Draga frá. Erfitt. Erfitt. Veiði. Veiði. Á meðan. Á meðan. Sammála. Sammála. Viðskipti. Viðskipti. Hratt. Hratt. Lögfræðingur. Lögfræðingur. Aftur. Aftur. Eðli. Eðli. Draga frá. Draga frá.
Ráðlerkja. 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 Þú. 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 Póstkort. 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 Merki. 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 Í kvöld. Í kvöld. Í kvöld. Í kvöld. Lexia. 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 Hlusta. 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 Vegabréf. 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 Dreki. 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 Fyndið. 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 Ráðlerkja. Ráðlerkja. Þú. Þú. Póstkort. Póstkort. Merki. Merki. Í kvöld. Í kvöld. Lexía. Lexía. Hlusta. Hlusta. Vegabréf. Vegabréf. Dreki. Dreki. Fyndið. Fyndið. Uppgötva. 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 Benda. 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 Eiga. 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 Sólskin. Sólskin. Sólskin.
Solskin. Stór. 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 Hort. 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 Skordýr. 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 Kaka. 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 Kvistla. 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 Kvítur. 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 Uppgötva. Uppgötva. Benda. Benda. Eiga. Eiga. Sólskin. Sólskin. Stór. Stór. Horn. Horn. Skordýr. Skordýr. Kaka. Kaka. Kvistla. Kvistla. Kvítur. Kvítur. Skæri. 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 Máltíð. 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 Leikari. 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 Blæs. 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 Upplýsingar. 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 Niður. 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 Brenna. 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 Clark. Clark.
Clark. Clark. Ástæða. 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 Eigandi. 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 Skæri. Skæri. Máltíð. Máltíð. Leikari. Leikari. Blæs. Blæs. Upplýsingar. Upplýsingar. Niður. Niður. Brenna. Brenna. Clark. Clark. Ástæða. Ástæða. Eigandi. Eigandi. Hala. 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 Ég. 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 Próf. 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 Vinsæll. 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 Frí. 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 Leita. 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 Fötu. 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 Levun. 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 Lily. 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 Nicht. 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 Hala. Hala. Ég. Ég. Próf.
Próf. Vinsæll. Vinsæll. Frí. Frí. Leita. Leita. Fötu. Fötu. Levun. Levun. Lilli. Lilli. Nicht. Nicht. Ruta. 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 Skáp. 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 Framtíð. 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 Listamaður. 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 Media. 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 Góður. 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 Uppáhalds. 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 Kjóll. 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 Meðan. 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 Halló. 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 Ruta. Ruta. Skáp. Skáp. Framtíð. Framtíð. Listamaður. Listamaður. Miðja. Miðja. Góður. Góður. Uppáhalds. Uppáhalds. Kjóll. Kjóll. Meðan. Meðan. Halló. Halló.
Hækkaði. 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 Frá. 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 Steikja. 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 Póstur. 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 Ták. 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 Röð. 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 Sjónauki. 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 Fullur. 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 Fótur. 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 Hlaupandi. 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 Hækkaði. Hækkaði. Frá. Frá. Steikja. Steikja. Póstur. Póstur. Ták. Ták. Röð. Röð. Sjónauki. Sjónauki. Fullur. Fullur. Fótur. Fótur. Hlaupandi. Hlaupandi. Vara. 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 Tengja. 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 Vinna. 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 Kona. Kona. Kona.
Kona. Undarlegt. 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 Atburður. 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 Verkfræðingur. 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 Hamborgari. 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 Sögulega. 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 Öryggi. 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 Vara. Vara. Tengja. Tengja. Vinna. Vinna. Kona. Kona. Undarlegt. Undarlegt. Atburður. Atburður. Verkfræðingur. Verkfræðingur. Hamborgari. Hamborgari. Sögulega. Sögulega. Öryggi. Öryggi. Finna upp. Finna upp. Finna upp. Finna upp. Skýrsla. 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 Sjón. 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 Borð. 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 Heil. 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 Fortíð. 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 Forrit. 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 Aun. Aun.
Án. Án. Herra. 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 Stundum. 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 Finna upp. Finna upp. Skýrsla. Skýrsla. Sjón. Sjón. Borð. Borð. Heil. Heil. Fortíð. Fortíð. Forrit. Forrit. Án. Án. Herra. Herra. Stundum. Stundum. Forritari. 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 Myrkur. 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 Sterkur. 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 Vegur. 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 Vinnur. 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 Kalkút. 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 Vista. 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 Tungl. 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 Umferð. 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 Skoðun. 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 Forritari. Forritari. Myrkur. Myrkur. Sterkur.
Sterkur. Vegur. Vegur. Vinnur. Vinnur. Kalkútt. Kalkútt. Vista. Vista. Tungl. Tungl. Umferð. Umferð. Skoðun. Skoðun. Töflu. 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 Bekknum. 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 Alvöru. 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 Píanóleikari. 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 Benda til. Benda til. Benda til. Benda til. Klassískur. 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 Fjarverandi. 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 Áfall. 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 Mistakast. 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 Fella. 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 Töflu. Töflu. Bekknum. Bekknum. Alvöru. Alvöru. Píanóleikari. Píanóleikari. Benda til. Benda til. Klassískur. Klassískur. Fjarverandi. Fjarverandi. Áfall. Áfall. Mistakast. Mistakast. Fella. Fella.
Tannpína. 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 Muna. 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 Afsökun. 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 Sína. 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 Síðan. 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 Smellur. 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 Umdæmi. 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 Annar. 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 Pólu. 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 Hlið. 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 Tannpína. Tannpína. Muna. Muna. Afsökun. Afsökun. Sína. Sína. Síðan. Síðan. Smellur. Smellur. Umdæmi. Umdæmi. Annar. Annar. Pólu. Pólu. Hlið. Hlið. Framan. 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 Vísindi. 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 Efni. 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 Rigningarlegt. Rigningarlegt. Rigningarlegt.
Rigningarlegt. Stoltur. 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 Markaður. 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 Sár. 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 Menga. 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 Hægur. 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 Fættur. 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 Framan. Framan. Vísindi. Vísindi. Efni. Efni. Rigningarlegt. Rigningarlegt. Stoltur. Stoltur. Markaður. Markaður. Sár. Sár. Menga. Menga. Hægur. Hægur. Fættur. Fættur. Örugt. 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 Gerast. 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 Klárt. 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 Ráðgáta. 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 Mjúkt. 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 Björt. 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 Spurning. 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 Kynna. Kynna.
Kynna. Kynna. Staður. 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 Æðislegt. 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 Örugt. Örugt. Gerast. Gerast. Klárt. Klárt. Ráðgáta. Ráðgáta. Mjúkt. Mjúkt. Björt. Björt. Spurning. Spurning. Kynna. Kynna. Staður. Staður. Æðislegt. Æðislegt. Fljóta. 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 Ökutæki. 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 Vekja hrifningu. Vekja hrifningu. Vekja hrifningu. Vekja hrifningu. Hlátur. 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 Bjóða. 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 Fáir. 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 Leika. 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 Leikstjóri. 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 Hreinsa. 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 Fljóta. Fljóta. Ökutæki. Ökutæki. Vekja hrifningu.
Vekja hrifningu. Hlátur. Hlátur. Bjóða. Bjóða. Fáir. Fáir. Leika. Leika. Leikstjóri. Leikstjóri. Hreinsa. Hreinsa. Lif. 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 Drykkur. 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 Snovi. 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 Ferð. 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 Flýja. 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 Hvernig. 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 Hava. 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 Ravmax. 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 Flugtrekka. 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 Þjótt. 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 Lif. Lif. Drykkur. Drykkur. Snofi. Snofi. Ferð. Ferð. Flýja. Flýja. Hvernig. Hvernig. Hafa. Hafa. Rafmax. Rafmax. Flugtrekka. Flugtrekka. Þjótt. Þjótt.
Bróðir. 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 Aðal. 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 Leið. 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 Klippingu. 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 Stuttermabolur. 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 Athuga. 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 Lána. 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 Miði. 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 Verða. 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 Bróðir. Bróðir. Aðal. Aðal. Leið. Leið. Klippingu. Klippingu. Stuttermabolur. Stuttermabolur. Athuga. Athuga. Lána. Lána. Miði. Miði. Verða. Verða. Bí. Bí. Veður. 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 Picking. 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 Snjalt. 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 Erlendum. Erlendum. Erlendum.
Erlendum. Kort. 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 Staðrengt. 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 Jörð. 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 Hundur. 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 Vægt. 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 Blokk. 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 Veður. Veður. Bygging. Bygging. Snjallt. Snjallt. Erlendum. Erlendum. Kort. Kort. Staðrengt. Staðrengt. Jörð. Jörð. Hundur. Hundur. Vægt. Vægt. Blokk. Blokk. Sjálfboðaliði. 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 Vel. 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 Reikistjarna. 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 Ótrúlegt. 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 Skoðunarferðir. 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 Internetið. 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 Hjarta. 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 Og. Og.
Og. Og. Era. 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 Flytja. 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 Sjálfboðaliði. Sjálfboðaliði. Vel. Vel. Reikistjarna. Reikistjarna. Ótrúlegt. Ótrúlegt. Skoðunarferðir. Skoðunarferðir. Internetið. Internetið. Hjarta. Hjarta. Og. Og. Era. Era. Flytja. Flytja. Skaða. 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 Smáralind. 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 Húsbóndi. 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 Kasta. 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 Sérstakt. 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 Sifjaður. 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 Lau. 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 Breiting. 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 Trope. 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 Til. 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 Skaða. Skaða. Smáralind. Smáralind. Húsbóndi.
Húsbóndi. Kasta. Kasta. Sérstakt. Sérstakt. Sifjaður. Sifjaður. Lá. Lá. Breyting. Breyting. Dropi. Dropi. Til. Til. Ita. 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 Flugmaður. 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 Engill. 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 Hoppa. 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 Ofbeldi. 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 Leiðtogi. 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 Borg. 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 Snjókarl. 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 Hiti. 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 Rúm. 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 Íta. Íta. Flugmaður. Flugmaður. Engill. Engill. Hoppa. Hoppa. Ofbeldi. Ofbeldi. Leiðtogi. Leiðtogi. Borg. Borg. Snjókarl. Snjókarl. Hiti. Hiti. Rúm. Rúm.
Ávaði. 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 Dýrst. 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 Heiðarlegur. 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 Veggspjald. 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 Koma. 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 Guð. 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 Snjór. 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 Plast. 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 Fein. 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 Verslun. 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 Ávaði. Ávaði. Dýrst. Dýrst. Heiðarlegur. Heiðarlegur. Veggspjald. Veggspjald. Koma. Koma. Guð. Guð. Snjór. Snjór. Plast. Plast. Fein. Fein. Verslun. Verslun. Betla. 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 Grípa. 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 Munur. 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 Ljóð. Ljóð. Ljóð.
Ljós. Allir. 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 Finnst. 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 Himinn. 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 Líka. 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 Sem. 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 Trúa. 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 Betla. Betla. Grípa. Grípa. Munur. Munur. Ljóð. Ljóð. Allir. Allir. Finnst. Finnst. Himinn. Himinn. Líka. Líka. Sem. Sem. Trúa. Trúa. Úti. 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 Í burtu. Í burtu. Í burtu. Í burtu. Einmana. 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 Yndislegt. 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 Samskipti. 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 Gott. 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 Bolti. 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 Borga. Borga.
Porca. Porca. Beint. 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 Partaðamaður. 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 Úti. Úti. Í burtu. Í burtu. Einmana. Einmana. Yndislegt. Yndislegt. Samskipti. Samskipti. Gott. Gott. Bolti. Bolti. Borga. Borga. Beint. Beint. Bardagamaður. Bardagamaður. Hunang. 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 Skýjað. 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 Hálsi. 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 Berg. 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 Gult. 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 Hér að framan. Hér að framan. Hér að framan. Hér að framan. Takk. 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 Veikur. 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 Virðingu. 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 Engin. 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 Hunang. Hunang. Skýjað. Skýjað. Hálsi.
Hálsi. Berg. Berg. Gult. Gult. Hér að framan. Hér að framan. Takk. Takk. Veikur. Veikur. Virðingu. Virðingu. Engin. Engin. Einfalt. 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 Dagatal. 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 Framundan. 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 Skrifstofa. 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 Vinstri. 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 Fast. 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 Setja. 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 Ég sjálfur. Ég sjálfur. Ég sjálfur. Ég sjálfur. Þurrt. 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 Slaka á. Slaka á. Slaka á. Slaka á. Einfalt. Einfalt. Dagatal. Dagatal. Framundan. Framundan. Skrifstofa. Skrifstofa. Vinstri. Vinstri. Fast. Fast. Setja. Setja. Ég sjálfur. Ég sjálfur. Þurrt. Þurrt. Slaka á. Slaka á.
Dugleir. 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 Hérna. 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 Reykur. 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 Halda. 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 Virðast. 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 Gott. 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 Byggja. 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 Endurvinna. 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 Skíði. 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 Krakki. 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 Duglegir. Duglegir. Hérna. Hérna. Reykur. Reykur. Halda. Halda. Virðast. Virðast. Gott. Gott. Byggja. Byggja. Endurvinna. Endurvinna. Skíði. Skíði. Krakki. Krakki. Tígristýr. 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 Skilaboð. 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 Leyndarmál. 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 Hestur. Hestur. Hestur.
Hestur. Forseti. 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 Járnbraut. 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 Tré. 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 Drottning. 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 Sapp. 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 Välkommen. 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 Tigristir. Tigristir. Skilaboð. Skilaboð. Leyndarmál. Leyndarmál. Hestur. Hestur. Forseti. Forseti. Járnbraut. Járnbraut. Tré. Tré. Drottning. Drottning. Sapp. Sapp. Velkommen. Velkommen. Banani. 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 Leikfang. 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 Ski. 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 Eia. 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 Hætt. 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 Blár. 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 Nótt. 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 E. E.
í í venjulega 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 ódýr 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 banani banani leikfang leikfang ski ski eia eia hætt hætt blár blár Nótt. Nótt. Í. Í. Venjulega. Venjulega. Ódýr. Ódýr. Selja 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 passa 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 Stað. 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 Ökumaður. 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 Kalt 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 kallkyns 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 fara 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 heyra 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 flugvél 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 senda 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 selja selja passa passa stað
stað. Ökumaður. Ökumaður. Kalt. Kalt. Kallkyns. Kallkyns. Fara. Fara. Heyra. Heyra. Flugvél. Flugvél. Senda. Senda. Bókasafn. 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 Heilbrigt. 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 Hringur. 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 Brútt. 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 Mála. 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 Hlýða. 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 Gráta. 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 Vekkur. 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 Heppni. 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 Asju. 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 Bókasafn. Bókasafn. Heilbrigt. Heilbrigt. Hringur. Hringur. Brútt. Brútt. Mála. Mála. Hlýða. Hlýða. Gráta. Gráta. Vekkur. Vekkur. Heppni. Heppni. Asju. Asju.
Ummönnun. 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 Eldur. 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 Ljós. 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 Para. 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 Markmið. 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 Upp. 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 Nú þegar. Nú þegar. Nú þegar. Nú þegar. Hált. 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 Fátækur. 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 Vísindamaður. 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 Ummönnun. Ummönnun. Eldur. Eldur. Ljós. Ljós. Bara. Bara. Markmið. Markmið. Upp. Upp. Nú þegar. Nú þegar. Hált. Hált. Fátækur. Fátækur. Vísindamaður. Vísindamaður. Í gegnum. Í gegnum. Í gegnum. Í gegnum. Tannlæknir. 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 Kaupsýslumaður. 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 Í nágrenninu. Í nágrenninu. Í nágrenninu.
Í nágrenninu. Veltu. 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 Langt. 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 Sólríka. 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 Þoka. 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 Bardagi. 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 Hringrás. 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 Í gegnum. Í gegnum. Tannlæknir. Tannlæknir. Kaup sýslumaður. Kaup sýslumaður. Í nágrenninu. Í nágrenninu. Veltu. Veltu. Langt. Langt. Sólríka. Sólríka. Þoka. Þoka. Bardagi. Bardagi. Hringrás. Hringrás. Hugrakkur. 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 13. 13. 13. 13. Garður. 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 Umhverfi. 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 Staða. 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 Vegna þess að. Vegna þess að. Vegna þess að. Vegna þess að. Náttúran. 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 Vondur. Vondur.
Vondur. Vondur. Saman. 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 Fæða. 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 Hugrakkur. Hugrakkur. 13. 13. Garður. Garður. Umhverfi. Umhverfi. Staða. Staða. Vegna þess að. Vegna þess að. Náttúran. Náttúran. Vondur. Vondur. Saman. Saman. Fæða. Fæða. Hjálm. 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 Hlaupari. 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 Prósent. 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 Annar. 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 Sápu. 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 Klúpurinn. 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 Tapa. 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 Ennþá. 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 Stemma. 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 Ímyndaðu þér. Ímyndaðu þér. Ímyndaðu þér. Ímyndaðu þér. Hjálm. Hjálm. Hlaupari. Hlaupari. Prósent.
Prósent. Annar. Annar. Sápu. Sápu. Klúpurinn. Klúpurinn. Tapa. Tapa. Ennþá. Ennþá. Stemma. Stemma. Ímyndaðu þér. Ímyndaðu þér. Kirkja. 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 Vera. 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 Gleyma. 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 Frægur. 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 Ná. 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 Móðir. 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 Fyrir. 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 Fara framhjá. Fara framhjá. Fara framhjá. Fara framhjá. Rannsók. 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 Heilsa. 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 Kirkja. Kirkja. Vera. Vera. Gleyma. Gleyma. Frægur. Frægur. Ná. Ná. Móðir. Móðir. Fyrir. Fyrir. Fara framhjá. Fara framhjá. Rannsók. Rannsók. Heilsa. Heilsa.